Ruáingga dec mon firai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muazzez hazirin, kabile ehtaram, ulamaye keram, Ruáinggar mumin maiyafuain morotfuain beggúnor uore Allaye cánti rakók. Hás gorí añárar zibá mumin jamaat asé, ibáre de asé de Allaye rahmot loi hefazot gorók. Yá baade aijja hotá hoó zadde Arkanor hálot, hálotor etebare hattú keéngorí basa foribó de, yiáne zanai diya zar. Kiyólla añáráttu zettór mazé manúic fañs só dhoilla ói giyé goi, hétolla de asé de añáráttu nizoré nize basibálla bóli, ziíne zan dibálla toiyar óiyo, zanen de héene dile ham noóibo. Zan diti torika loiyaré diya foribó. Torika sára zan doódde óile íba óde óde oboido mora ói zaibá goi. Hás gorí ziín militerir mazé goilló, militerir mazé ehón dehá zadde kessú dhemake de asé de lodde, militerir mazé de asé de dui mikkáttu de asé de tabbe ókkol goillé. Ek de asé de Mog bagittú goillé, ek de asé de Ruáingga Mog hodún nái ARSOr, hítarattú goillé. Ziín hás gorí añárar báiyain, hás gorí zan diyoré, nizor zan diyoré, nizor maa bóinaindóre izzotoré rokká goríbálla goilló, tuáñrattú bicí úñciyar. Ehón añára Bormá hotár mazé aññí de asé de, añáttu ehón Saudi Arobot aiccí de 28 bosór óiye, 28 bosóror mazé añáttu hotá foórai giyói. Asól hotá Bormá hotá hoó fúna no táiyore añáttu Bormá hotá foórai giyói. Beggín buzí. Nizor zubanottú hoói no fari de hétolla bóli, aññí de asé de Bormá hotár mazé hoói no farir, Mog hotár mazé hoói no farir. Toi ehón militerir mazé manúic lodde héçe, Ruáinggare lodde héçe, hítara ziínolla loibó loggói. Montor añáráttu de asé de úñciyar saté ham gorá foribó. Honó mikká larái mazé zodi se fuúsot dedde óile, bicí báfiyoré de asé de ham gorá foribó. Endilla hímmot gorá foribó de, aññí moitto aiccí, mariyoré moriyúm de. Héndilla zodi se hímmot goríyoré ham goródde óile, onorá de asé de, honíki fisóttu aiyóre guli goillé yó tuáñra cóhid óiba. Héçe militerir mazé aijjó Mog ó asé, Mog militeri asé. Onorá zettór mazé zan dibálla goilló, ze honó fuúsot zaibar agottú onorá saái sitiyoré, sairó mikká saái sitiyoré fuúsor mazé zaiba. Zodi se héçe honíkor hotábattári loiyaré uldha-faldha óiye de óile, fuúsot no zaiyaré age ítare mari diba. Yá baade héçe Ruáingga Mog hodún asé de ARSOr, hítarar manúic hone héçe tabbe goríbálla golénne saiba. Zodi de goille de óile, tuáñrar zibá néki boro táke, zimmadar táke, íbaré héçe gosái diba íbaré. Yá baade tuáñra ARSOr manúic zodi se ze honó elakattú fúrai no faródde óile, hás gorí añárar ARSAr jomaat asé de íbaré yó hoó zadde, ar ziín militerir mazé cámil óiye ínoré hoó zadde, zetodin ARSO sapotar Arkanor bútottu fúrai no faró, etodin tuáñrar nosíb fíri no aibó. Tuáñrar nosíb etodin fíri no aibó. Ín añára fúnir, Arkanor bútottu hoto dhoilla goríyoré ítara de asé de, baár kúla hotá ókkol dedde. Mog bagiye eén gorí félaiye, oón gorí félaiye, ARSA loiyaré, baade hoóde militeri loi eggúa ói giyé goi, hoóde hítara hoóde pablikóre estemal gorér, baade hoóde Mog bagi hoóde fara mazé thalaiya óiye, hítara héçe no mare. Iín beggún de asé de RSO-r manúic ziín asé híine baár kúla hóbor bair goré de. Hétolla zar zar úñciyari loiyaré te te de asé zimmadari adai goríba. Ducmoniye ducmoni gorí bout kessú gorí fare. Montor Allar hókumoré lari no fare. Insánoré bicí luksán gorí fare buli hoiyé Allaye, hone munafek ókkole, kafere no fare buli hoiyé. Mog bagir átor mazé manúic bicí hom moitto. Ceró morot dekíyolla, añára Ruáingar munafek ziín asé, Allaye de asé de Kuran ayator mazé hoiyé, ziín munafek asé híine zaiyóre kaferoré hoibó de, hoó de añára hítararé zai de thatta mozak goríbolla. Thatta mozak goríyoré hoó de kessú hóbor loi aiyí de. Allaye abar híyar nisottu hoó de, aññí yó hoó de ítararé thatta mozak gorí. Ziín iman ainné buli hoiyóre, añár mumin ókkolé thatta mozak goré, aññí yó hoó de ítararé thatta mozak gorí. Aññí hoó de duniyair mazé ítararé ocánti goijjúm de goijjúm, hoó de kiyamotor maçor mazé ítararé hoó de jahannamor mustahek banai diyum. Hétolla munafeke bicí hótara gorí fare. Añáttu ekkeré dilor mazé bicí perecan aiyé de honnán hoór ni. Eçé hodún añárar báiyain de asé de bicí zaga zaga ham goré decór baáre. Zibá Abu Majid bái asé, ibá tañí ham goré, bicí ham goré. Yíanor cúkuriya adai gorí no faijjum. Aññí de asé de, honnán loiyaré abbar de asé de, perecan óiye giyé hoór ni. Hodún Allaró moór moijjá munafek asé de. Híine hodún oboidó hotá hoó de, híinoré de asé de abbar de asé de Abu Majid báiye. Hoó de Kukelen sábe hoiyé de hotá yían rait asé. Kiyór rait óiye de hotá yían? 2012 mazé kessú de hoi no fare Kukelene. Híba cáb kontú aiccé munafek uggúa, munafek abbar cáb ói fare niki? Híyan ki hotá hoiyé de? Híte ninda zanaiyé de, yían ekká de ninda zana niki? Añára de Mogor gór fúrai diyé de na, añárar báiyain de. Yíanolla mabala óile beggún mabala añálla goijjó. Onorá de bol diyóre añálla goríba. UN e zeén niki añáre, ze honó kuthor mazé añáre dhake. Hín zuab añár bútore asé, tuáñrattú elómdar óile tuáñrattú nái de, añáttu asé. Ze honó torika loiyaré aññí zuab diyólla añáttu asé. Añáráre 2012 salor mazé añárar gór fúrai diyar hotá bad do, zedún manúic fúrai di félaiyé, zedúggún manúic fúrai di félaiyé, manúic hínor dai honnúa? Añára de gór fúrai di, hín gór de añáráttu endilla fúrai diya forer. Kiyá? Añárar zobinor mazé dhañti gorí loiyóre tará bilgúa kuwót estemal goríyóre, kanun estemal gorí añárar zobinor mazé gór baindé de. Añár iín de asé de, faillé de asé de, UN or hañsé foóñso, Amerikar hañsé foóñso. Translate gorí do. Hín añárar báiyainde ziín furai diyé, hín ebbe híndul fuain óggoi. Ei, mone hoilé Mog bagi giya goróggoi, montor gór ekkán furai diyé de óile do, híyan ekkán hók ham goijjé de. Híyan añárar zobinor mazé asé de, hín añárattú óile noóile furai di fela foribó. Híyan bekanuni hontú óiye de, añáre ekká bekanuni gán dahái do sai, hon ainor mazé leká asé, ar ekzonor zagan dhañti gorí loiyóre gór bañdí táke de yían, hon kanunot asé, hon upordir mazé asé. Allar Kuranot de nái de nái. Duniyair hodún ziín lo ókkol banaiyé, hon lo mazé asé de. Ekzonottú ekzone dhañti goré de héndilla giya. Kiyamotor akiri aiccé de hétolla gorí farer diri. Abu Majid bái hodún ham gorénna manúic. Eçé mazé mazé íba iyé de asé de. Allah re Allah. Ki hoitám? Haré dukkó zanaitám? 2012 salor mazé añárar edún bura burire furai diyé de, añárar gura fuain furai diyé de. Kukelen híya hoçé gil? Mazé mazé gail aái zagói ni? Allaye gail dile ekkán guná de yían Kuranor mazé no buzítám. Ó Allah, zobordós gail di felaitám añí. Age 2012 mazé beci galiguli gorá giyé, yá Kuran no buzítam añí. Kiyólla galiguli yían ekkán beci dhoóñr ekkán de asé de, hórafór bútottu, fásikir bútottu. Etólla gail dito mone hoó de. E ar usur de asé de, hás gorí giya, añárar zibá niki MP Suleiman sáb asé. Híba edde de ninda no zana. Aijja íba bout ain kanun cíkar, ain kanun cíkar de, ede yíanor zuab kala no de. Yían añárar zobinor mazé ítara dhañti gorí gór bañdé de, hétolla furai diba lage de. Ze zendilla estemal goríbo gorók goi. Añára to honó manúic furai no di. Hítara to añárar manúic furai diyé 2012t. Añára to honó Mogor gusso aijjó haçiyóre no hái, rañdiyóre. Moge añárar báiyaindór gusso rañdiyóre háiye de no ni, añárar gura fuaindór gusso rañdiyóre háiye de no ni, tuáñra no dekó niki? Ó munafek kukelen. Kukelen ge munafek. Tui kafer no beça, munafek de, munafek, munafek. Kaferottu rockos gole de, híin liyóre furai dibo de, híinor mazé tákibi de tui. Suddir munafekka, añárar báiyaindóre rañdí háil de. 2012 mazé híin tuáñrattú monot nái niki? Suddir Ruáingar munafek. Allar laánot. Allaye hoiyé de no ni, ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Laánot táiya koum ókkol tuáñra. Híyan loi hodún tanatani der. Midiyare tulibo né, híkka tulibo né, uikka tulibo né. Kene decóttu híkka hoór, intu héçe hoór. Ama ate gona hoggúa maincé zedún de asé dibi, híyanoré nocor gorór. Añárar hodún zagar mazé tará aiyóre bilgúa kanun banaiyóre, cókti estemal gorí, gór bañdí de furai diyé de kene, añára de honó Mogor gusso rañdíyore no hái. E foijjonto hoi faribó né, ARSA aijja 9 bosór óiye éçe. Honó uggúa Mogore oñl tulí de háiye de endilla hoi faribó né? Islamor mazé mana, Kuranor mazé mana. Tuáñrattú de asé de, endilla de asé de. Yíanor kanunor kélaf ódde. Kanun ki héçe ar dóilla óibo niki? Eé? Jenosaidor mamela ki amattú naddi zaibo niki? Yían jenosaid niki? Gór furai diyé jenosaid niki? Hár gór hone furai no de. Honikiyóre honikiyé furai no diyóre de furi zagói. Allar hókume. Gór furaile buli jenosaid ó niki? Jenosaidor mamela óiye de amattú híkka nadde niki? Nadde de hén uggúa hotá asé niki? Suddir fonná fore ókkol, Ruáingar fonná foijjé de manúic ókkol. Tuáñrar demakor mazé iín asé de niki? Ruáingar fonná foijjé de maincóttu. Sáf gorí furai diba lage ebbare. Añárar zobinor mazé zedún gór bañdé sáf gorí furai diba laiba. Háli manúic furai noiddo. Manúic furai noiddo, maincóre furai diya marar mazé Allaye de asé de kúci no. Montor Allaye hoiyé, giya, bibinno ayator mazé hoiyé, hoó de tuáñrare zeéngorí maijjé, tuáñra yéngorí maro. Héen hoiyé de asé. Bibinno ayator mazé hoiyé de ki tuáñra age hámela goró. Yían Allaye kiyólla hoiyé de? Maincóre himmot aibólla. Suja tadde bahaduli sáte mukabela goríbolla. Kiyólla? Ze honó decór mazé lorai soledde óile, hámaka zibá giya táke, militerir fodán táke, íbaye age maribálla ordar dibo. Uitarare yó, ítarar torfóttu ziín táke, ítarare yó age maribálla ordar dibo. Kiyólla tarár dilor mazé suja tadde bahadul aiyé fán. Yá yó Allaye mumin ókkolore suja tadde bahadulor sáte mukabela gorí faribálla buli tuáñra age maro hoiyé de. Aró faille goddana barai maro hoiyé de. Rahmot añárar uore nazil ór. Añára báiyain de yíanoré de asé de bála zamar mazé estemal goijjum. Hás gorí ziín Ruáingar fuain hodún militerit goillé osubida nái. Tará báiyain zan dibálla goillé, Zanor forowa no goille ze hono ekkán gorí fare. Ze ekkán bidiyó lamaiyé, yían de asé de bicí miyami óiye de. Militeri zodi se endilla aró lamaito hoódde óile, aró zodi se furai dito hoódde óile, furai diba, tuáñra zan dibálla goilló de hone. 50 bosór baade, 100 bosór baade, hoóñtte maa baf óibo de híkka hála sai táiba. Iín Kukelenge hoiyé deri, aññí iánore de asé de ninda zanai hoiyé deri. Kukelenge kiyólla Mogor gór furai de fúinne de, étolla de asé de ián aññí bála no faiyí, íte Ruáingga niki? Íte ekko Mog. Moge goráile yó doye do furai do. Bidiyó gorí ebbar duniyai bekkúle dahó. Osubida ki óiye de? Osubida óile añára iín hoçé zaibo ni? 2012 salor mazé añáráre gór furai dibar agottú moór furai diyé de, yar do bisar no. Añára iín to gór furai diyé de. Militeri gór furai diyé de. Moge añárar manúic furai diyé de bisar no. Amottú hoóñtte gór furai diyé de, Allah bóle, Allah hoóñtte bisar óibo de, théng tuli boi táa foribó ni? Endilla furai diya deké de óile, furai diya deké de óile, iín zodi sóiyi ódde óile, Mogor dhoór de asé de gór sári zaibo goi. Itará gór furai dile añárar fáliyo furai dibo. Kiyólla itará añárar furai dil de? Moge añáráre furai dil de hétolla. Hítarattú góre dhok táibo, itaráre añára furai dilam. Duniyar bisar noóile yó hoóde, ya hoóde, itarár bisar itará gorér. Abbá aile buli hoói táibo de. Abbá aile tuame, tuame goríbo. Nicame, nicame ene goríbo ite. Ite hoindóra ite, musolmane hoindóra ite ngubo. Rohingya nicare, nicare ene goríbo. Abba, eçe dui ekzone mana gorér de tóile. Yían añára beggún kúci. Osubida nái. Duniyar ain kanunoré añára forbo furus beggún dhorai dhorai duniyaittú mori giyói de, oboido mora moijjé de. Boido mora honikka mori no fare. Iín goríyore zodi se marer de óile boido mora, jonnoti mora, cóhidi mora. Osubida ki? Ítara añárar moór furai di fare, añára ítarar gór furai di no fari ni? Te Mogor gór añára keén goittám, añárar zagar mazé Mog gór bainde. Añárattú furai di fare, saf gora no foribo né? Ítara nafaikka góror mazé añára táki unni? Ítara zaga de no. Ki buzó de tuáñra Rohingya, Rohingya ziín giya dhoór ne ki buzó de? Te tarár gorí na, añárattú furai di fela no foribo né, ítara irdidda iye goi, añárattú hári loi, gór bana, gór bainde. Añára Mogor nafaikka górot no táikkum. Añára musolman. Añára fak gór bañdí tákiyum de. Te furai no diyóre añárattú giya gora foribo ni? Ra foribo ni? Saf gorí furai dibo lage. Ziín añárar zagar mazé gór bainde, ín saf gorí furai dibo lage. Keliyar furai dibo lage. Amottú añárattú de asé de musolman hísabe fak gorí óre gór bañdá foribo. Dui odda fela foribo ín. Ek odda Mogor nafaki goijjé de. Mogor nafak gorí no mazé añárattú táibar honó ejazot nái. Añárattú ín furai di fela foribo de. Miya miya ham goijjé, alhamdulillah. Duniyar mazé zuab diya óile añáre loi zaiyó. Duniyar kuthor mazé zodi ín olla mabala óile añáre loi zaiyó. Añáre zuab diyó. Añárar zagar mazé ítara giya gór bainde añárattú zaga hári loiyóre. Añárar moór furai diyé de duniyai bisar no goré. 2012 salor mazé, 13 salor mazé engori moór furai di félai de bisar ín no. Amottú gór furai de din Allah, Allah bisar de na, bisaror mazé añí zaiyum. Giya gorí hoódde na, wallah añí zaiyum. Duniyar kuthor mazé házira dibálla. Añáre loi zaiyó. Añára to moór furai no di, añára gór furai di de, añárar zaga ín, añárattú fak gora foré de tolla. Gór furai di de añárar fuain de, alhamdulillah. Baade decór ain kanun zedún asé, híine beggún loi gobá dibo, miya olenge no goré de yián. Kanun banai de Moge. Ar Susiye foila cúrur mazé gobá di aiccé de no ni. Argentina mazé zaiyóre íba nize gobá di aiccé de no ni. Hétolla militeri ana tíngoriyóre fura Bormare cánti goríballa buli ana tíngoriyóre Susire gola félai de. Susire golaiyóre ana tíngori baade fura Bormar de asé de orazukota, ibá hótom goríballa. Ziín Mog ókkole fura Bormare orazukota gorér, yiánoré hótom goríballa. Híanor usíla daraiyé de honnúa? Abu Ammar. Fura Bormar cánti aibár ekkán rasta toiyar óiye de, híbar usíla honnúa? Foóilar baror mazé Allar kucíc de kucíc, meénnot óiye de Abu Ammar. Hétolla Abu Ammaror fisali foijjé de, Ruáingga Mog hodún nái, RSO marso, Islami mas, Mislami mas, ítara fisali foijjé de. Zetodin Arkanor manúic azad no, azazi no fa, etodin Allaye Abu Ammaroré hótom no goríbo, incállah tuáñra dekíba. Kiyólla Allar nobiré yó Allaye otodin foijjonto no loi zagói, zetodin fura de asé de Arobor mazé, Saudi Arobor mazé din Islamor ain kanun zetodin furafuri kaim no, maincór hañsé din zetodin no foóñse, etodin Allar nobiré no loi zagói. Allar nobi akéri thaimor mazé Allar nobi buzí faijjé de hétolla bóli sáhabaye keram ókkolore dola gorí dinoré foóñsai diyé. Kiyólla Kuran zettór mazé furafuri risal goijjé óiye, Kuran zettór mazé furafuri nazil goijjé óiye, híya baade Allar nobiré loi giyé de. Te híya baade Allar nobiré Allaye zimma diyé de ki, aññí tuáñr hañsé Kuranoré zendilla nazil goijjí, héndilla ye añár bondar hañsé, tuáñr ummotor hañsé tuñí foóñsai do. Zodi cé uggúa ayat ó nages rakó de óile, híyan de asé de tuáñlla nages uçíbo. Haré hoiyé de? Allar nobiré hoiyé de, Kuranor mazé asé. Kuran foillé buzí buzí zodi foró de óile lot faiba. Ayat kiyal no táke. Hoó de uggúa Kuranor ayat zodi cé tuñí añár bondar hañsé nages foóñsó de óile, híba tuáñlla nages tákibo. Din hoó de furafuri kamel no óibo. Hétolla Allar nobiye honó uggúa ayat bettó no raké de, insanor hañsé, sáhabaye keramor hañsé no foóñsa de héndilla. Te Kuran óiye de furafuri din. Kuran óiye de íba furafuri din. Kuranoré, 30 siyara Kuranoré manon nan óiye de furafuri din. Kintu zodi honó uggúa ayat no mane de óile íba kafer. E kaferoré busana diyé de, hítara Kuranoré no mane de hétolla, nobir etaatoré no mane de hétolla. Te híya baade, alhamdulillah, íbar añárar de asé notija faibar usila óiye de añárar amir sáb. Te híya baade ala ziín niki héçe cúhada ókkolor, híinolla Allaye Kuranor mazé beci kúcir hotá ókkol boyan goijjé. Kuranor mazé Allaye nazil gorí diyé. Allaye ki hoiyé de? Tuáñra zodi cé jihad goró de óile, uggúa ayator mazé hoó de ki, tuáñra endilla begairot kalla ói giyó goi, tuáñra jihad kalla no gorór. Mustadafin ókkolore engorí zulum gorór de, mustadafin ókkolore dua gorór de, tuáñra engorí begairot kalla ói giyó goi. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله المستضعفين من الرجال والنساء bóle. Tuáñrar maiyafuain morotfuaindóre engorí zulum gorór de, tuáñrar mustadafin ókkole engorí dua gorór de, tuáñra begairot kalla ói giyó goi, begairot dhaikké. Te híya baade Allaye añárálla aró cúzuk gorí diyé de, hoó de ziín jihadot zaiyóre jan dibó, zodi cé hítararé toiyari gorí dódde óile, tuáñra yó de asé de, jihador mazé cúhada ódde híinor boraboijja tuáñra sóab faiba. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, oinno mikká zana forer. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, tuáñra zodi cé jihad goróinnáre sáaijjo modot gorí, jihadot zaibálla toiyari gorí dódde óile, hítara zendilla añár muúntu aiyóre nejat ókkol faibo, tuáñra yó borabor faiba. Zodi cé jihador ulda, dhoilla bodhoilla torika loiyaré, duniyaidarir muhábbot loiyaré, bou beçir muhábbot loiyaré, gór duaror muhábbot loiyaré, fucá horir muhábbot loiyaré, tejarotor muhábbot loiyaré, zodi cé jihador ulda goródde óile, tuáñra munafek óiba. Tuáñra munafekor hatarot óiba. Allaye híin ó Kuranot hoiyé de. Te hétolla aijja zeddúr fari eddúr buzái diyí, alhamdulillah. Ziyán zani híyan de asé de foóñsai dir. Kobul goróinna Allah, onorá de asé de, intú fúniyóre kessú de asé de, hásil gorí. Amala goijjé, híya baade lóti, híbar sáñti ziín accíl, Ruáingga. Híinor tokowa yá aññí nize deikkí. Alhamdulillah, hoitám kiyólla hoddúr foijjonto tokowa accíl, hoddúr foijjonto de asé de íbare biccác goittó de, aññí híinor deikkí. Nohoiyóm, Allaye añáráre kamiyabi hásil gorí aner. Kiyólla añárar zibá ehón de asé de zimmadari adai gorór holla lagai diyé, sínaró lagai diyé, añáráttu híbar gom lager de, híbar fúañti accíl de híinor gom nolager. Híbar fúañti ziín accíl, híin Allaré, hítarar Allaré hítara zuab dibou, montor. Ham to Allar átor mazé foóñsai diba lage. Hone? Amir sábe. Ruáingar ham, Allaye gulam boni faijjé, Allar gulam zettót boni faijjé, Allar hañsé foóñsai diba lage, Allaré foiras gorí diyé. Hétolla Kuranor ayat zibá foijjí, híba loiyaré ehón buzí fariddi, Ruáingar ham gúrai garaiyóre aner, éçe kessú manúic cóhad óibo, kessú manúic gáil óibo, kessú sompotti kiyólla, Allaye Kuranor mazé ar uggúa ayator mazé hoiyé, tuáñrar hoóde sairgán jiníc loiyaré tuáñrar hoóde aññí duniyar mazé ettebar goijjúm. Tuáñrar de asé de só sompotti loi ettebar goijjúm. Tuáñrar hoóde jan loiyaré ettebar goijjúm. Tuáñrar hoóde gulagala loiyaré, gulagalar uore ettebar goijjúm. Tuáñrar tejal loiyaré ettebar goijjúm. Te sairgán de asé de añárar Arkanor mazé hoór, ín beggún añárar uore aibó. Híya baade hoódde ki, "إن الله مع الصابرين. إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون." Te Allaye ze honó mosibot aileyó tuáñrare sobor goitté hoiyé, sobor goró. Sobor goríyore górot boói tákon no. Ham ziyán sóiyi rasta asé, sóiyi rasta híba boiyóre solon. Híya baade añárar Abu Ammaroré zettór mazé Allaye furafuri hédayet loiyaré Arkanor mazé lamai diyé, hodún de asé de ducmon bairiyé. Kiyá hámaka bála hamor notija fai buli hoiyé de. Te beggúne fai fai aiccé de no né? Óito fare Ruáingga koum azazi fai baade, óito fare honó gutto loiyaré añárar Amir sábore kotolo gorit fare. Yían Allah beci malum. Ruáingar hodún manúic azazi fai baade, dec no faileyó azazi faibo hámaka. Hók faibo, faibo. Kiyólla? Ar uggúa ayat forir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Allaye hoódde tuáñrattu sinta gorá no foribó, tuáñrattu ferecan ówa no foribó, tuáñrar uore ekkán corot muúmen. Zodi se tuáñra muúmen boniyóre ham goródde óile, tuáñrare de asé de insánor uorot tokka ala dorozar mazé yó raikkúm, híya baade tuáñrare ala dorozar de asé de kamiyabi hásil gorí diyum. Añárar maincé hodún hotá hoó, hoóde honódin dec loi no faribó. Dec hoóde yián zefot bori fare, dec lowa hoóile ze koum azazi gorí soli fare, yián hítar dec. Dec lowa de no, dec lo de no, azazi lo de. Azazi, dec lowa dec yián zefot boribo niki? Hone kuriyóre loi zaibo niki? Dec honikka loi no fare, azazi loi fare de. Azazi hoile dec lowa loiyaré azazi loi beci forok. Fura Bormar mazé zedún koum azazir sáte soli faribó, yián hítar dec. Lowa no fore, dec yián zefot bori no fare, dec yián goni no fare, thiañ no, dec hoóde yián. Yián honó cúna no, átot dibálla, golat dibálla, biçiyainde loiyóre golat dibálla. Yián ekkán dec. Yián ekkán duniyai. Yián honikka golat di no faribó, honikka thiañ buli hoiyóre goniyo no faribó, honikka cúna buli hoiyóre átot di no faribó. Dec yiánoré honikka kuri loi zai no faribó. Beggún fura Bormar mazé zeto zat koum asé, beggún zodi azazir sáte soli fare de óile yián ítarar dec. Beggúnor dec. Moge búl goijjé de kiyólla, kaferor demakor mazé Allaye sóiyi demak no de. Hítara 24 gónta búlot táibo buli, hítara bettefak óibo buli Allaye Kuranor mazé hoiyé bibinno ayatot. Hítara hoódde, añára hoódde Arkan azad goijjúm. Tuáñra endilla azazi no ni? Ó gulamor baccá ókkol, tuáñra bibinno decór mazé gulam accíla de hodún manúic, tuáñra Arkanot zaiyóre, tuáñra de asé de fesiliti faiyó, tuáñra thaiyén sa faiyó, tuáñra lal kard faiyó, tuáñra Rengun zai faror, tuáñra fura Bormat duñri faror, tuáñra híntu de asé de viza loiyóre baáror decót hamaitó zai faror. Gulamor baccá ókkol hín gulami zindigi gorí aiccé toó, hétolla gulami siyasot. Arkanoré azad gorédde bóle. Toré edún koum félaiyóre Arkan ekkede toré azad dibó? Fura Bormar manúic beggún mori zailé de toré Arkan azad dibó né? Tui eggúa hontó céc abar? 136 zat manúic, híinor dec toré ekzonoré azadi dibó honikiyé? Ar Allaye dibó, ar duniyar kuçiye di faribó, UN ye di faribó. Yían añára loi de 136 zat ziín asé beggúnor hók yían. Beggún sádin bábe solon. Hítarar dec de, tor dec keéngorí óibo? Te hétolla hítarar uore Allaye hontú hontú gúrai anéssó, híya baade Susi, ziyán niki ICC kuçor mazé asé, tuáñra aññí eggúa cúñço maincé hoóir, tuáñra lekáfora zedún goríba goró, híyanor mazé mabela Min Aung Hlaingor mabela híyan Susir uore aibói aibó. Kiyólla Susiye militariye no goré buli íba nize gobar. Añárar elómdar ókkol ziín asé, elómdar kuala Ruáingga. Itará hondilla elómdar de yián de asé de, Allah zane, tará zane, montor tarár akoliyot adde, tarár fél adde fiyale, demake, tará de asé de, honó ekkán siddánto loi zaibar honó rasta tuwai no fa tará. Ar honó ekkán decór kanunoré buzíyo no fare. Ín hon hísabe hon na? Aññí nize yó no buzí, Allah zane, tará zane de. Kiyá? Hás gorí Arkanor mazé yián to Susi kemodot ailóti ze eggúa de asé de mastar plan soler. Te híya baade 2017-r góthona híyanolla buli militari de asé de giyalla buli jenosaidor mabela óiye. Híya baade montor jenosaid tán óiye de har odine. Hás gorí Susi kemotot taite óiye de. Susi kemotot taite óiye. Híya baade Allaye Susir demakoré hálka gorí diyé de. Híba zaiyóre amotto militarilla ulda militarir fokké gobáiye diyé. Allattú keén, Allar forikolponar mazé hétolla Allaye insánoré buzíballa buli, demakor mazé aníballa buli, Allaye Kuranor ayat diyóre maincóre buzái diyé. Allaye hondilla goríyoré aníyoré duwá Kuranor ayat foriyum, e duwá Kuranor ayat onoráre tofsil goríyo diyum. Allaye hókkoré honódin gubon no raké, ar zibá nahók asé, ibáre honódin nócor óito no de. Zeto kucíc goríbo gorók goi, zedún kucíc goríbo gorók goi, hókoré gubon óito no de, nahókoré nócor óito no de. Fura duniyar insáne saá de montor hók hoó de íba gubon ók, nahók hoó de íba nócor ók. Bibinno decót bibinno dóronor de asé de kanun ókkol banaiyóre hókoré de asé de gubon gorí raikké, tarár nahókoré de asé de nócor goríballa buli bibinno fuzutti ókkol ítara toiyar goríyoré estemal goré. Zeén niki midiyar. Agor zobanar mazé koumolla de asé de hóbor zanai dibálla buli thaime thaime de asé nobi di feçáito. Yá zettót nobi aibár thaim nái, akéri zobanar nobi zettót aiyóre duniyaittú fúrai giyé goi, yá de asé de duniyair siyasotdar ókkole, duniyair biggan ókkole, elómdar ókkole, tará fuzutti ókkol banaiyé. Fuzutti ókkol banai híin estemal gorér, zibá ze koumor zimmadari asé, koum híba de asé de cántit táiballa, híba de asé de hár ottór mazé insánor dhoilla gorí solibálla buli tará ain kanun banaiyóre, tará de asé de midiyar loiyóre hóbor fatti ókkol de asé de duniyair mazé nócor goré. Kiyé supar pawar faibálla goré, kiyé dec basaibálla goré, kiyé de asé de kemotat táibálla goré, kiyé de asé de duniyair niyamotoré kontrol goríyoré ar zone muhtaj banaiyóre, besibálla goré. Ar kiyé ezzonottú ezzone besa kina goríbolla buli héndilla kanun goré. Itará kanun banai, tar baade héndilla fuzukti ókkol estemal goijjé dé, gorédde, zibá midiyar hoór eriya. Midiya ibáye de asé dé, cótkora de asé dé, 91% de asé dé, itará jahannamot zaibou dé, 1% de tana hozani midiyar bútore. Zendilla sóiyi hotá de asé dé estemal gorá foré, héndilla no goré dé, tará fuzukti ókkol banaiyóre, fuzukti loiyóre maincór imanor mazé dóha ókkol de. Te híkka no zai, ehón susi Allah keén gúrai ane dé só, Allaye hoódde, "Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa makaru wa makarallahu, wallahu khairul makirin." Allaye Kuranor ayat ibát hoódde, hoódde hodún maincé hoódde duniyair mazé kucíc goré, kucól goré, fiyali, fiyal, demak, iín loiyóre hoódde tará kucíc adde kucól goré dé, zeén niki añár muúmen ókkolóre, añár dinoré hon hísab goríyoré tará de asé dóngco gorí faribó dé, añár muúmen ókkolóre duniyaittú keéngorí fúrai faribó dé, din Islam hoódde yián ebbe no táfan keéngorí faribó dé, hoódde ítara hodún fiyali adde fiyal, demak adde giyan buddí loiyóre tará hoódde kucíc adde kucól goré. Te híbar mazé, ayat híbar mazé Allaye buzái dedde hoódde, aññí yó kucíc gorí, kucól gorí. Hoódde ziín tará kucíc adde kucól goré, híyan hoódde zora borabor añáttu argual nái. Zora borabor añáttu argual nái. Añár bonda ókkole no zane yó, duniyar insane no zane dóile yó, hoódde híyan aññí zani. Montor aññí kucíc adde kucól goré dé híyan honó insane no zane. Honó duniyair mazé di feçáiye dé honó insane no zane. Hoódde híte zetukkúnor mazé faida faibó, hétukkúnot buzí faribó dé. Alhamdulillah, Allaye añáráre kamiyab goijjé. Boro musibotottú hoódde añáráre boro aála dorozar mazé añáráre kamiyabi goijjé. Zetúnot azabottú hálas ói cántir mazé fori fare. Hétolla só Allaye de asé dé susiré gúrai muráiyoré, kiyólla híbar dilor bútore hoñsara accíl de yián añára no zani. Híba yó de hoóde Mogor híkka bor dóilla zuab diyé de no né? Moge zendilla hoiyé, híba yó héndilla hoiyé de. Añár decót Ruáingga nái, añár decót ondilla, ondilla. Iín hoto dóilla hotá ókkol hoiyé, híba ekkán hotá táiyoré. Toi añára Ruáinggar hodún elómdar ókkole buijjíl de, ibá de asé de militerilla buli, ibá de asé de sóiyi hotá estemal gorí no fare de, hoiyóre añárar elómdar ókkole híkka taid dil. Taid di baade Allah to behétor zane, ibá hók hotá no hoódde yián kiyólla. Asolor mazé ibá yó Mog loiyaré mili Ruáingga hoóde ibáre dafaibolla. Híba federal democracy-lla honó giya no goré. Híbattú Ruáingga bic accíl. Ei híyanor mazé military-ye plan program goríyoré decór mazé zettór mazé orazukota sísti ór, boóut lamba thaim lóti, 1942 lóti, híya baade military ziín agottú president ókkol accíl, híine ek goza de asé de ain kanun banaiyé de, ceró Moge hókumot gorón. Fura Bormáre Moge hókumot gorón. Thensingar dói ki accíl? E military miya Rohingya aiyóre military fikir de asé de lori giyé goi.